Horas madhita saluhutna. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton, selamat hari Minggu Pasca, matuhamu saluhut amanami, inanami, remaja, na poso bulung, na madohoti parmingguon sadarion di bagas joro, nang di bagas nabe. Selamat Paskah dinamdiamu parhalami, nang marhubas di bagasan minggu sadarion. Hamudongan sahuria, namarlas ni roha dohita sadarion, alabalga ni asini rohani debata tuhita. Ai dilehot do anak na nasa sadai gabe pelean pardengganan, pasae hondo satta. Nunga tulus sakap ni debata, nunga monang Jesusi, alani las marohata, huhut matadok tunadilabukta, selamat Paskah madihita. Selamat Paskah madihita. Tahamolatehom ma pambahenan ni debata di tonga-tongata, ima haheheonna sian akka namate, ay marhitei gabe parsidohot hita di haluaon na pinatupanai. Atong tapuji maibana, marede mahita sian buku ede nomor 360 ayat sada rodi tulu, pesta Paskah hatuaon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Unak ko mabiar, ayahu do parjolo jala parpudi, ahu do si pangolu, naung mate do ahu na jolo, gabe mangolu atong rodi saleleng ni leleng na. Diahudo anak hisuni hamatean dohot banua toru. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Didok hatamdo ikon manaon hamu jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon.
Sai parrohai mahami asa uduk hami tulomoni roham jalahot hami dihapor siaon nature asa toktong makirim dihaheheon dohot dihasangapon sogot silehononmu tuakka napor sea diho ale debata sai hodo haporusan nami marsudut-sudut jalagok di hodo tanoon dohot banua gijang nang portibion rodi isina sudi ale debata napuna partubolon sai hodo na mangajar akka parbegu dohot akka siula hajuk kingon jala ditada hodo nang pikiran ni manusia sudena atong sai tangihon matang yang nami jala sai dihalomohon roham manang pikiran nami uju-hujo hami guarmu nabadiai jala rodi saleleng nileleng na hamuliaonmu. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 55 ayat sada dohot tolu ngot maho di jou suara. Patik di pesta Paskah Parjolo Sadarion imana tersurat di konfesi HKBP tahun 1996 bidu onom haluaon tahaporsiai jala tahatidak kodo debatado patupa haluaon ima haluaon sian dosa sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean nang sian ragam ni huaso namaralo tuhata ni debata sian asi dohot holong ni rohani debatado di patupa haluaoni
marhite pakokopon ni anakna nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, namate di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, jalana mulak mangolu diari patoluhon. Dalan majalo haluaoni, ima marhite haporsiaon, na tinubuhon ni toddi parbadia, jala haporsiaon ido dirajumi debata, gabe hapitoran ni jolma. Ia haluaoni, hamuliaon ni debata, dohot hapitoran ni jolma. Hatuaon ni jolma deui, nunga malua na porsai, atik pe godang dope parukilon siboluson na di portibion. Sai di palua asini rohani debatado na porsiai, sian ragam ni mara, di ngolu si ganup ari, di ngolu pardagingon nang partodiope, manang marsa sahalak, manang marsa sapunguan. Hataridani haluaoni di ngolu ni naporsia di portibion, ima ngolu namar habadiaon, namar parbuehon akka parbueni toddi, tapatudos sian sada John Hannes tolu, ayat 10, 2 Korintus 8 ayat sia, Ulangan 4 ayat 12, Galatia 5 ayat 22. Marhite podaon taodol hoddo, naso adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus, jala Yesus Kristus sabing do na punah halak na pinaluanai. Naso terrapas sibolis manang akka huaso na asing benaporsiai sian gonggoman ni Kristus. Roma bidualu ayat 30 rodi 30 sia. Alani tatulak dopoda na madok, boy jolmai paluahod dirina sian gonggoman ni dosa, sibolis doot hamatean, marhite sian na manadikon hariburon ni portibion, laos tatulak dopoda na madok, usaho ni jolmai sadiri do na manotuhon haluaon na. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 10 ayat sada rodi ayat 2, saya marlas ni roha mahita. Sian saluhut uduk dohot serep nirohata, tatopoti madosata nagodangi martangi yang mahita.
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo patupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akana mangarsakon dosa nami, lehon tuhami todim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosa. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau ayahu dosi paluaho. Hasangapon mali debatana di gijang. Amin. Tabi gema kor virtual ina Deborah diuduti dohot kor letare.
Maredehita sian bukuede nomor 632 ayat sada rodi 2 nunga hehe Kristus. Tatangihon maha tani debata, ima turpuk epistel di pesta parningotan di haheon ni Tuhan Yesus Kristus sadarion, ima natar surat di pesalmen biddu 100 tolu, mamuka sian ayat sada rodi ayat 5, tajahama marsikat soring. Edde sian si David, puji ma Jahoba ale tordiku, jalana sarohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Ibana domane sadosam sudena, ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana pamaha proham marhite-hite dengan basa, asa mulak posoho, songon pidong raja wali. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalanau peopsa. Amin. Tabi gema kor punguan ina parari Kamis.
Dame ni debatana sumurung san saluhut na roha. Ima mangaramu tiati-ati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata namarlas ni roha ima di arina balga di perningotan ni ari haheheon ni Tuhata Yesus nong hehe ibana las di bagasati kiomba tutu hupas hatami mau lihat godang di harorota di ibadah na padua honon tung macai torok tutu kita perlu mobina di lantai atas on songoni na tungbulu adong di tonga-tonga di bagas na madohoti parmingguon na padua honon tong madohonai mauliate bolo pihita mangalutiki lau marsaur dohot hatani di bata jalos di bagasati koma pinasahat sudi akalas ni roha di parminggu tahun songoni nang padua rion nami ma selamat datang tu amang purba na gabi ruas ni huriau namang nakin dunga tong di pasahat hata mauliate di naroha muna oma hurian itu hata haga biping bonang indah las marohani amang nang aka keluarga natung boiro di bagasatikion. Selamat bergabung amang di pasu-pasu tuhatama parsaurata di Huriana HGBP Molang Indaun. Selamat datang jala horasma dohon nami. Dan yang terakhir tuaka hitama do akan apa subulung naron waeng di ibadah paskaon pasahat tamima sian hamis sudia kaperhubas. Selamat pasca madihita saluhutna. Hatani di batama nagabe bohal ni partodiota tau kapma buku bibil taganuk hatani di bata nagabe ujahan di parjupangata di pesta nabalga sedarion imana tersurat di Evangelium Injil Lukas biddu 24 mamuka maisan ayat sada satu ayat 12 hujahahoma tapai uti hutma di bagasan rohat taganuk sorom manidok disi haheheon ni Kristus alai di ari perjoludung ari sabat Roma nasida macai sugut tutano maning matat na khusus na pinature na sida alai nunga digulang batu isian tanomani di dabok na sida jaladung bongot dang jupang na sida bakke ni Tuhan Yesus jadi dinajut rohana sida marnidasa Gabe jongjong ma di labung nasida dua halak parabit na marlilang-lilang. Alai mabiar maroha nasida jala uduk nasida manaili. Gabe ni na halak odeng matu nasida. Puasa lulua muna na mangulu di inganan niya kanamate. Dang dison ibana. Nunga di pahehe ibana. Ingot kamu ma na hinatahon na itu hamu uju di Galilea i dope hamu uju di Galilea i dope ibana alai di dokma iko pasahaton anak ni jolmai tutangan ni halak perdosa jadi dipersilak konolno jala mulak mangulu ma ibana di ari patuluhon jala diingot nasida ma hatanaing gabe mulak manasida sian tanomani dibaritaho ma sasude nai tuna 10 sadai dohot tudonganna saluhutna si Maria Magdalena mai dukon ni
si Johanna dohot si Maria ni si Jakobus nang akkana asing na madongali na sida wabahos satu akka apostel hiraturi-turi do akka hatai di rohana sida jaladang di haporsiai alai hehe masih Petrus marlojong tu tanomani di pauduk madirina pulik ma dida peak akka sabot nai dungi muli maibana uhut longang do rohana marnida marningot na masa disi ima sahat ni turpuki hurian itu hatta dihamudongan sapartangyangan na hinahulongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus taboto do dala takas dui tapartodihon satu bagas satikyon ia haheheon ni Tuhan Yesus yang namate ima sentral ima pusat ni haporsiaon ni halak Kristen song naidot ni si Paulus di sada Korintus 5 ayat 10 anggo sohehe Kristus yang akan namate rumarma jamitanami los rumarma nang haporsiaon muna. Andai kata Kristus tidak dibangkitkan maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sia jugalah kepercayaan kami. Adong madok songon jantung, songon pusu-pusu ni pamatak taon, molo suadongi gabe mate do pamatak. Ido bolo tiki masuk ke rumah sakit, ke ruang operasi, oka ngaba dokter nami bangun dudupi imadah ngawe kami be satolap ni gugu nami bakal bolo di ruang ICU icu bolo ngahira bakulikulung debe grafik naing bolo tortos ho saidang bujantung na takrak etorina do nungi terputus semua tapawahod dang adong be hanguluan ni lahu mangulu tu hanguluan na saliling na nama alanido jantung songo jantung na kipus pusu-pusu ni pamatakta mulo sadong ni gabe mate mapamatang songo nima haheheon ni Yesus di hita kurian itu hatta pola tahe si John Irving Murdoch pasca adalah peristiwa utama. Kalau Anda tidak percaya akan kebangkitan Yesus, Anda bukan orang percaya. Hidup ibadah di buku ini. Mulo sadong haheheon ni Yesus sedang adong haporsiaon. Mulo sadong haheheon ni Yesus dang adong huria. Dang adong hagabipi. Pas doh may dang adong hagabipi bunang indaon ang usadong haheheon ni Yesus. Itu sudah pasti. Tangguli tawar-tawar. Dang adong hagabipi dang marminggu hita sadarion. Songonima sentral pusat ni paskai di hamuaka amang di hak Kristinota. Haheheon ni Tuhan Yesus yang hamatiani patadihon membuat Yesus sebagai juru selamat yang tersempurna. Dang adok songoni di ugamo na asing paringot tusi ketersempurnaan ni juru selamati alanido tu hitan wain nama pigi jamitau terlumobi di hamwaka naposo mate bigamu naposo bulungi kalau merasa naposo bulung tong nelebung nilai tang naposo bulung behu berengi ada kalau memang dia adalah Yesus yang bisa menaklukkan semua masalah penguasa dunia hitam imasibolis dosa dan dialah satu-satunya juru selamat manusia yang tersempurna. Karena itu hati-hati, jangan kamu katakan ketika ada yang di sampingmu, teman sekerjamu, teman kolehamu yang handsome, yang ganteng dan punya milik pribadi dan segala macam, udahlah sama aja kok Tuhan semuanya.
Dia kan daripada saya jomblo, daripada saya begini, ya udah sama aja. Ujungnya dang nama dada haheheoni jadi tuh bahaya. Ada dong juru selamat nasongon ibadah di tonga-tonga ni ugamo na asing. Mulu peru pani tabar na punahon dang daga bigijang rohat tadi si daong. Alay lam tahanguluhom mahaheheon nay di tonga-tonga ni perlu jongot tadi tonga-tonga ni portibyon. Hidup patuduhon ke unggulat tado hasit tongan ni ugamo taisen ugamo na asing. Dan gabe dohono tarupani bahwa juru selamat kamilah yang lebih luar biasa. Dak perlui. Marhite panggul miton ningolum, marhite warna ningolum, boton nihalak mak. Oh luar biasa rapi juru selamat ni bayon. Luar biasa rapi juru selamat ni inak tahun. Luar biasa rapi juru selamat ni anak boruon duli-dulion. Ala boha, ala ipatari dauh ko panglumiton ningolum. Jadi hangulo ko haheheon nai di tonga-tonga ni pada ningolum. Sian haporsiao, siapa bahenan, do sian jati diri, karakter. Terbereng di. Dang si palecem, dak si bain. Alai tabereng mah bahwa kebangkitan itu benar-benar menjadi milik kita dan ada sesuatu yang harus kita gumuli nantinya. Karena itulah iman di dalam kebangkitan Yesus itu menjadi dasar iman orang Kristen. Biasa itu luar biasa dohu bereng di bagasan nung boy hitabongot tutong-atongan di bagas joroon sempat dohu bereng nakin di lokasi gereja hagai pospel Cirarap ala di julu gereja dohu kami saat pukul 4:15 pas gudang dotong nasida ngamasi ul harwa tong songo kita bereng do nakidong streaming tak tu mace gudang do hitanaro na pagi-pagi. Puji Tuhan. Ahrang do honot tadi si totu molorohi tadi buha-buha ijuki tang na holap paju pang dohot dongata. Now. Alai denung do honot na paju pang dohot Jesus na hehei. So tungdo nanaing holap paju pang dohot lapeti dohot kopi dohot bandreki itu yang menjadi masalah. Lama itu apa pusir unang. Nanti kayaknya bunga nama bawa bandrek itu loh, enak bandreknya itu. Nah, Nazaret itu pokoknya bolehlah Bethlehem, Judea, Efrata. Gabe itu narotu rekaman nih pikiran dang dorongona saya akan bangun jam 3 untuk berjumpa dengan Yesus yang bangkit itu. Amin. Ino tak enak kina harota pagi-pagi itu nak kaamangina. Ino teh. Bulutung ngalani lapeti nomor 2 mai bulutung ibi nak pala bela bertuba mak bulan lan ino. Memang itu tak punya buah-buah jugi ate. Ya, masih leonan. Kepelihara tadi. Yuk Nazaret membawa ini membawa lapet, ini membawa ini segala macam. Jadi tukar-tukaran di situlah persahabatan bahwasanya kebangkitan Tuhan Yesus itu membawa persahabatan di antara segala bangsa di muka bumi ini. Alana rumikot do pebohanu ngatutu sudehita nuaing persia di hayon di Yesusi ido sasitongna. Sotung do nuaing satu bagas tikyon didok be maju umurna di tonga-tongani ibadat tahun saya mah umur munuaing dok maju. Nah, apa itu ote? Satu bagas tikon umur pun nasongoni gajang naliot Tuhani, wah, tutu si tutu nang persia hona memang nang hehe Tuhan Yesus. Itu na masalahna. Itu na naeng si berengot tadi son, dan rekod asa gawe berita sensasional, manang asa virali, songon berita kana masa nuai, daong. Dan gawe asa virali di surat daong. Nah viral sonari, tapi yang manang viral baby. Alay anggon luar biasa do. Hayaheon ni Tuhan Yesus sian namate di surat tol di Injili termasuk berita hama mate dohot hayaheon ni Tuhan Yesus. Asa hita persea jala molo dung persea hita di Yesus. Asa sudima hita madapoton hanguluan na manok tongi. Kurian itu hatta na hinaulongan
Porsea merlapata di Ahmad tu inang punguan ina boleh dokon Porsea ahadu hira-hira pangibulan manang unok manang lapatan ni Porsea kau mojo Porsea yakin atau Sony doh agak bibi itar dia lihat tuh sawati bahasa Batak bahasa Indonesia Porsea yakin ruanon kanu aku situon believe hina isi believer hina saya halak ngamai yang pendidikan nami ya nggak apa-apa supaya lebih tajam yakin ya yakin ang dopinasi aduh hebatnya bahasa tahun mamora dohi dari bahasa Batak boleh dok tuh asal dapotan hanguluan nama lotok kita totu ko Porsea dohi tadi si Porsea berlapatan nakin yakin kita tajamkanlah bahasa itu boleh dok ko Porsea yakin adong dope hira-hira nanak si dohonot tadi bahasa yakini akadong aku bunga nama majo bunga nama ngasong na tong luar biasa lahon no enak sayang mared dia lahon itu jadi sotung luba dong aku bunga nama teh dok piau mared deh jadi pasca bersugut teh tok dua arion pasca kedua hom bersugut kemarin di hita bola kadena lamai pi pokokna di baru mete do Porsea di mana mata ketua pembangunan majo belum sotolak nu ketua pembangunan penasihat di pembangunan baju amang calon situ kami termasuk doon bahagian ni pembinaan ni calon situ aset terhatop hehe rupanya itu akka ulau nama bidang itu dah tang hehe nak mana tu dia dan apa lagi nah hehe amon dak perlu ya baju amang calon situ kami na burju boleh dok Porsea lo sa sitok na lokol na disi wala ni jawa amang itur amipe tak boleh kenceng ni itu ulu sotola pasahat tu bumi pasti di bawah teh belagi amang simanulang memang jo wala sadi pe sabikas pe Porsea oda amang pendidikan nami terus sabuk pe no Porsea mangulahon nanidok ni Tuhani ipago masamang tabunan majo Porsea idote ay molo pesta na bulo sonon bulo idolo sanggulo tayong manulang ade ceceado ibado katehisasi na jului jadi gabe hira ahrot ay taringot tu kakaheyonok kan taringot tu kuburan na ahay do isilangi ini masa siton na mengulang na kita alai pagomos amang tabunan jo na kon ni amat takidua panitia pembangunan ni ipagomos amang masawati kuci-kuci na hola makuci biama uway pen kuci pas na sano Porsea percaya di dalam keyakinannya. Mau lihat ya, sa golongan na poso majo, golongan na poso, apa sih sebenarnya arti percaya? Naposo bulu kamu, ayo matay bulu, yang ini mati naposo, gak bisa merasa naposo. Ibu juga bagian, nang sa ibuan yak bagian nasing, nga kumereng niya Borussia Turia, bajo, saudara Rini, iya, bolehlah diajari dokter juga nggak apa-apa, mencontek-contekan apa sih menurut anda apa itu percaya? Gimana sekali lagi? Keyakinan atas kebenaran. Lebih kita kan? Lebih gunggu. Memang bahasanya milenialon, keyakinan di atas kebenaran. Iya, Sudino nih
tak salai. Ada koni cala situata, ada koni mata tabunan, ada koni kaburu saturion, tak salai. Doh nakina pa ada koni ka inata inung dan dijulon keyakinan, yakin porsia. Ya. Alai hupa dumu manakin akan atapan doki. Bulu iduk porsia marlapatan. Dang adong keragu-raguan nang gapala otik. Idu porsia. Hati. Dang nalapor porsia auge behomoti. Ala idu memang sesitongna. Dang adong keragu-raguan tung otik alai tung hibul roh hamadok nasitong. Na tutu si tutu deui masa jalau tu dia doau di tengah-tengah ni portibion. Idu porsia. Idu setiap hari Minggu dan main-main kita. Jadi paingok di au porsia. Au porsia kadang anu keragu-raguan di sini kedok rupani au porsia di todi parbadia nung minggu berikutnya au porsia ini nu ngati danginna itu keyakinan tanpa ada sautik pe nalipe na asing sen akan tapadok na tului ya. Memang sepanjang sejarah saya adong dona meragukan menyangkal doh menulak berita heheoni. Ala memang biasa dui satu sadario pesongonido buasa gerejor rumpani inuang maul aka na tua-tua pagajak konon na termasuk dui basudi majuhin manang yakon tersoyuna konsep mi kapanitio do aka do perhelado walo sarabuk na nepudion tangi yang di ada kadang nasubung di Tuhan ikan menengkol saat dunai hutusan amak siturusun amata pasaribon tupatikan kenapa tidak dan dong nasa terpatu pada mata dan ya kainang di situ haporsiaw nasipatan ng merengot tadi si kemungkinan natapadoki rupani dan apala sarobang dan pala senyawa natadok tau kapor siya si makudap tau siya pamangat taon do na di roha do di pikiran HP nagabi sering terjadi asing di hata asing di roha asing di pabayanan asing na tersurat ujung nagawa ombe dokon na gabi basese maon ombe dok na di bahasa Batak ni porsea masabureta masudi dangan dong natikos ay asing na ni dok asing na di surat asing na haruar sa si makudap asing na diulah kan masalah bi bulu sabiner rupani ruas nion alai ba ala adong hadumuan na rasongonak ka hamu medisi maji songonak ta dokter Lucion bulu ruang operasi nakikurot do di operasi okate bulu do dokter rupani dia gutingin na HP dilo suntik pemotong dinna ilihon lang mga rujak kan nakaumbe bagus be ujungnya alamar pilitan na kontak dengan satu ujungnya mati jala ini nang nahorot tanaki di bagasan haporsial ini unang adong keragu-raguan jala aplikasi dai marupani ini di bagasan nang dohonot kubolo nung na hehe Tuhan Yesus ikut dohonot ta sungguh dia sudah bangkit amin. Jadi ang gusaro ng fenomena di huriat taon, alay berlalu namay. Fenomena na songon. Ngari tik-tik kon huria, nung di jami tao padita, alay lala pikiran na di pangasahon. Ay baru na ngati, merkurdo hita. Baru nuay, ono say do hita. Baru nuay, virtual do hita. Ay nasibigir ng jami day, nasibigir nuay aka jami, aka tik-tik na iban ni partikting. Berarti asal rodo. Todi na nang dison, mga reak-reak mo manang tu dia. Berarti dang dope gomal, dang dope tajom, dang dope tahaporsiay yang dang tapahato dihod dope molorotu gari jaon. Oh, ahamat itu tinggi. Ala tikting bukan main-main, itu sudah didoakan. Apa yang sudah ditiktikkan itu adalah buah dari semua pelayanan. Dang boy adong nagait akatikting.
Di sini naik kubere kita orang lain. Tapi mata halan anak kopi di naroha main ang dokter nami. Abuli dokon pengalaman ni songon na mata pasiribon akadungan na alumni COVID tak pula hubo to tikos mananginang magurin na pikiran ni sautik manang heng bari nang dokter itu ngayon dukopi aladang hona COVID dang binoto lain iba pinuaing na tapi dang hona COVID lo bisa hona COVID lupa kilala lupa nala nila bungot nang hona COVID nang gabi tertular virus ni nuaing naroha ujungan ni memang non itak behata he naroha ay rangan ng harungan na ratusi. Nating dohonot ta, akka amanginang. Dito nga ito kanipada ni ngeluton, marilah kita coba dulu fokus kepada Yesus yang bangkit itu. Unang maranganakan juhita. Ta coba jurupani mulurot itu bagas joroon, dohonok udah nuangin tapi live streaming nuangon. Jam 10 live streaming kita terus. Hubereng dupa mana di bolos, arung metikik kunang nengol merupani. Saya melihat dan mendengar semua khutbah. Apalagi katamu rupani baru nakin noy ngarung nahurang segala macam. Nah, nung makuling giring-giring setiap purungan nang tabay rupani dengan sedemikian rupa boy nak pelaba gugugu aladang dicerobong. Nung dipalu diatuk giring-giring itu luhali. Kata sosialisasi honi, ya mohonlah berdiam diri. Martangi yang mah unang be adong rupani namanggui tidonganna do namar pusip be sepele do sa sitong nai alai alaro kamera nagi jangon isorok mahamu bah adong namar tangi adong musing namar dalan baru nengon songo tiro bano nengatena ai omah rotikina bolonunga tutu giring-giringi pahipuh kita di roha do pikiran monggo berdiam dirilah. Serahkanlah dirimu kepada Tuhan. Saya mau beribadah ini Tuhan. Ya, tolong jauhkan si iblis. Tolong jauhkan pikiran-pikiran yang aneh-aneh. Ya, HP ku bisa ku kendalikan. Jangan pula karena khutbahnya terlalu panjang, tidak enak, jadi HP ini juga yang dimain-mainkan. Kan begitu. Apalagi napo subuh. Sekali-kali jangan. Makanya kita harus fokus kepada Yesus yang bangkit itu. Alawa di hawa kaamangina. Itu kenyataan. Dahonok kude itu kenyataan ni ngolutan wang namar hurion. Anggu Yesus ini kiwa sepakat kita prosia do hita di sini. Alai baru aplikasinya di tengah-tengah pada ni ngolutan. Song nakid di dok. Ai bahasa dua muna na mangul di tempat ina moding. Tempat ina made. Nina. Ala bahasa ngoli. Memang si Maria do akka si sianai nungajuk rohana didok naki di sini hawa kamang bahasa lulua muna na mangulu di inganan ni akana mate jut sukok pakilalanna sampai dok ninjil na asing di bawah panakko tuhakininna gabe panakko hidok Tuhan ni baik kamu itu alanya ala sa imaraburan ilunaw di hawa kaamanginang ya ala sa mariluilu dang di bawah di mana be isebe naro ilabungna seripu di panakko seripu di penjaga ni kuburani habe nao nukpe idok Yesus guarni guar terdidina Maria itu tercengang mah si Maria Tuhaku itu dina Hayon ni Zeus menghapus ilu doho arsak di Siseani, Songoni di si Maria Magdalena. Alani doha kadungan sahapul siawan. Tuhan sering tidak dapat kita kenali dengan baik saat kita sedang larut dalam kesedihan dan duka cita. Sering. Ale bulu tabere ngauka nama rujung bulu nama balui tersongoni do berita na ningot jalana disurvei ketika ada yang nama balu sudah dibawa naruh manangdang tersongoli do aladi bagasa turpukota bereng bahwa merhiti hamamate hahehe ni Tuhan Yesus unang be adong nama biar mida hamate yani
Alai ikom marede do hita menyambut song na kondisi Paulus di Sara Korin 5 ayat 15b. Ido asa didok parugamo na asing. Saya heran dan saya salut melihat agama Kristen ini. Di situasi apapun mereka bisa bernyanyi. Ido nasi dari. Atiki lasrohata adong do. Mati. Song nakin. Mertagading pola kan? Menang bawa malaki pertagadingon mulak dan ingok benang marede. Eba mati tu kada dalak kan? Ipi setengah konon tadi. Ditiki songna ngalia mopi pak adong gede na. Ditiki na songon perasaton ngalia mohop adong gede na. Adong berduka cita saluhut nai. Ido saya nasida lupa nih saya salut melihat mereka ini karena situasi sedih pun bisa bernyanyi. Jala itu nang dohonok kutita di hamak ka amang molo. Hamatian indo musuh na parpudi di pasoho ibana. Musuh yang terakhir yang dibinasakan ialah maut. Bolo peo berita mardonga pude satokin. Lo dong aku perhal nakid di biluk parhubasan gabe taksingo tau di mimbaron taringo tu hamamate ni hitaon jolmaon hagabi pion ya tak pola we amang prubati lupa kajek saudi ulama ta prubawon yana konna katolik go aturan kan tu katolik nama alai jabunia na konna tersongoni ma ai dang uli mana dan ulo amang nadua-dua amang kurbaon ikut tu HKBP ala anggini HKBP do GKPS HKI do akana asing pas saya pilih HKBP romanaki do ngakor rupanya kamat tasiton ai do amang ai bulu marujung ngulu tabulu di HKBP inna ai babar tabuna ni kan paido to asarong ede di aliran na asing ate amang terus luasau, tadu saku job, anjo darel. Luasau, ibu tu sidara lu nang nerok nai. Nomor pikir tay noni luasau. Amang calo situ nami. Aduh dia tu persejaran. Kena marangan angan. Anu gabe penasehati gabe so nyaman. Nomor pikir darel luasau. Dah maju. Aku sing ngaju dak kuboti lah menang ngulu lawas. Lo mana perjuri ya? Luas au tolu. Bamajuang kia. Asa tabo tu jurupani lagi sodap na dohot tabona bologor hatita natabrak tabigibi alasa tabo tu hian o impertin lagunya nanti kita berangkat. Pasal sabon na Steven, namarakan aku. Nikmati tuh, ya. Luasa asa Yesus sunara ayat dorohan mandapotun asa di lambungna asa di lambungna ibadah kini ada pondidongan dangarong yamang bori nasingi saya dido bakal ni nakin amang hutakal ramadogi anong gamang alay din na sada baturus may paulang-ulang ko ito tong pemanasan na to sang lagu dua na niku ima tawar rupani imu lau hita tu HKBP mak sudah buah mang purba jadi kan pilihannya mangi tepat do tusong tepat dong anong bugi GKPS hati kini lewat tahu san ubudan ang bugi GKPS sa sitong na si met na lewat do bah anong bugi GKPS di si ale tuan ni marang lewat amang tu si sempat lewat tangarog bijay mito ate jadi mau lihat maina amang
tanik mati mak Roma abang bergereja teh. Bulu ben lah sama mak kitua lansia. Ate. Lansia nang udang-utan nama marabok mahita asabu itu tulan siau masuk songol akka nang somaleta ma masuk mamang tulan ngalansia mangkang ngapasti betong di sido ini nak kisudapna di portibio pehita mata boto edina naing power hato kita jadi di bakasan latsniro harus sitong nerang behabiara behamatian ini nang di Tuhan Yesus di song haheheon di banai marparbui haheheon di banai merlujuk kita dia ka ulaun akka pakubasion na berdampak songon amaho kumapakorho matong hayon ni Tuhan Yesus ngadua tau COVID tu sorok ki hamar tangi yang manguluhat tangi yang ditongani bagasi mga bahaya songon ina horupani pardihuta tu sanong di memehoko tu enakom makadanenggan di masa COVID ayo mak streaming ina hobi nang ulo mar streaming bedula yang dokonop tadi sido haheon ni Tuhan Yesus hehe mahita mangulahon akka ulahon na denggan hehe mahita manudalhon akka namasa na memang dan dihalomohon rohani dewata sehingga kebangkitan Tuhan Yesus ini menggerakkan satu fokus yang jelas dan dia benakibbe tak taboto benakin unok kesimpulan nih persiai ya dang alung disikira guragun nang bapalautik alai mangulu pehita di hadusauni gabe madabu mahita nakitu akka ketidakfokusan ragu mahita ngata tanyo jamita dang bukit tohoi ina musika to ma jamita ma hata di dia mata ale ragu dotong hita di jamita mangalo alo museng aom alapua dang ngadong di bana rohanara ini firman Tuhan dan ini harus saya yakini, saya yakinnya karena Yesus telah bangkit. Itu asa dibain akka pada besok ni portibion bahwa pasca itu PASKAI hidup penai pasti aku selamat karena Allahku hidup. Batu hodo tu. Ni pada muda-muda yang lain tikos ni. Pasti aku selamat karena Allahku hidup. Taruh justru di hamu ka remaja majo napa sebelum kado didoli anak boru 3, 2, 1 Jobel pakai jumiki mic itu mic-nya ngomong dulu. Pasti aku selamat karena Allahku hidup. Oh ya, ngomong saja dari sana. Pasti aku selamat karena Allahku hidup. Oke. Nang dohonot dan nakope nang ajaran tadurupani i taringot tu haheheoning. Ikut camotonot tado ngulunasi dari haheheoni Tuhan Yesus nak. Kebangkitan Yesus itu membawa pembaharuan. Jadi maksudnya apa? Pembaharuan itu iya, tanganmu itu jangan ke HP melulu. Lihat mukaku sekali-sekali, biar tahu kenal siapa mamamu, siapa bapakmu. Jangan itu aja kau lihat. Kan mudah honok tasongoni. Mudah honok terotong hal nasi belu sa sitong nai. Ai bereng kay nakote de behitan waing hai 00 malanya mama. Iya daw. Ya lu si behita rupani. Iya mak, ina tusod di mereng. Nga bahaya kan? HP yang dohon nyo maknai do bereng jo listip kon, nga baga be manang dang. Boleh dok be, udah bagus itu nah HP si bereng. Asa selesai no ni ba, ilo kum bagus sih. Indah. Songoni do suami noeng, metromet kelita suami on. Pak, lihat dulu aku udah gimana, udah bagus dandanan saya. Udah bagus itu ina, lehu ibereng on. Nga kejadian nuaing dihita kala songoni dan fokus behita nuaing yang natalu sih oh ya udah bagus sih cuma ada sedikit karena fokus ala so fokus be rabba sesema asal me alusi manang bahasa sotikos pedang kalau biai asal me alusi ala kan fokus anggo fokusnya nih oh ya saya lihat dulu ya oh ya sudah sih tapi ada kurangnya
Kenapa dia mengatakan ada kurangnya? Karena fokus melihat. Haheheon Tuhan Yesus sibe ikut berdampak masong ini. Boleh lalaho akka inang, adong harohaon, adong pikiranmu, nah orang beres di akka tikin asalku, paberes main nung hahehe Tuhan Yesus. Akka ama perupani boleh lalaho do, dan apalah dasip akka pakubasyo boleh tongatongan di bagasmu, ya jadilah menjadi seorang bapak yang bertanggung jawab. Sebagai seorang opung yang bertanggung jawab kepada pohopung. Unang atong di pamanja opungna ya kana konna kan itu dia unang gabi do ada udah memang song hasia di julun opungna aka pohopungna inna alanya mungkin pengajaran ni nah kalau di diding ipaleo non martang yang dakya ujungnya martang yang opung berdoa dulu inna apa itu berdoa inna mungkin kan tuh ayah jadi opung ngaino nih wah luar biasa dan noni dongonon nama nung marujung ngolon nok kamu catung-atungan portibion opung itu luar biasa. Saya sekarang pandai untuk berbahasa Batak, pandai sekarang saya untuk berdua bahasa Batak karena opungku. Adong ku pengantin atau resadana jadi Jatiwaringin Buasta. Bah, saya botoh itu berbahasa Batak. Seorang di dia doh. Bahasa orang di Jakarta namang bahasa song na paket hata Batakmu. Saya botoh berbahasa Batak. Guru doh niku. Oh gini tuh ama. Karena saya memang di Jamunami opung. Jadi buhabe asa boyau makatai do merau opung alam berbahasa Batak opung gabi berbahasa Batak kau. Ini sebagai malo. Oh begitu ternyata. Gebara di hamuak ka amangnang. Ternyata lingkungan menempa anak-anak supaya menjadi orang yang luar biasa. Terlebih manuang di haheheun Tuhan Yesuson. Las marohatna marpesta bulu mahita ainunga hehe Kristus tuhatai. Pasti nunga hehe Kristus unang ganggu roham disi. Dang si habirat tabi hamatian ai haheheun nai mabahin hamamatep tadi gabedalan bongot jembatan emas Tuhan nguluan nasa liling-liling na. Haheheon nai palasor rohata ay ibana do na menyelesaikan sudi persoalan ni nguluta. Hapo si mai prosia mahodisi nunga hehe ibana. Pasti aku selamat karena Allahku hidup. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema Tuhan upasahat rohanami tuho di bagasa tikion di asidohot tolong ni roham napasahat tutuhami ari nabalga sadarion inamamestahon hari haheheon ni Tuhan Yesus nang ditadu ni mana sorop ni sibulisi tang mampu tanomani maniupi ibana jala ima Tuhan na huwalasok kami ni bagay sa tikyon dinang dihamunak kon ibana hamatiani kami pe ikom marhamunanga ma lako manaluhon akka sibulis di tonga-tonga ni Portibio ali Tuhan pardinggan basa tuho mahu pasahat tami akka pardalanan di ngulu nami ganuk marsada-sada di botohoro Tuhan akan namasa di diri nami ganuk di rumah tangga nami di pariana konon, di parekonomian dohot naso boy tutu hu hatau kami sipata di tekatangi yang pribadi nami alepos dorohan nami Tuhan di hakeheomu namar pesta kami sadario marningoting pos dorohan nami akalas diro halo sipasa tomu tu akal marholong niro hado durang pihak kenakon namin na somarakasoho tadubi marhasoho tamay ditikina pasahatomu di bagasan aka parasyohoton nami ya karena yang menyelesaikan aka studi pe Tuhan di masa pandemion na tumaceburat keterbatasan homa Tuhan na mengajari akan nakon nami boy sidung selesai di bagasan aka maksimal dia kaparlujungon na sida di penyelesaian ni sudi aka studi do aka disiplin ilmu na pinalajaran na selama
Ali Tuhan pardingkan bahasa. Tiroi jala pergugui mahami Tuhan. Akan natoras mangarahon akka pangisi ni bagas nami ganup asa gabi kaya nakon natuktong siulu yajar nama buan akalas ni roha di tonga-tonga ni akka perlujungan nami. Na di luas solo behami Tuhan di Portibion na di sadatiki borhat do hami madabo toko di tonga-tonga ni akka ari nabi nuhulmu. Di bagas pesta sadarut Tuhan, di bagas salas ni roha luhuriaon, di nama jakon di naro ruas ni huriam sian GKPS tebing tinggi resort tebing tinggi sada ima amang ji purba naung maringanan nuaing diwik Nasaret. Ali Tuhan homa toktong na mga leon hahipason udut na makagajang ni umur tuama nami purba itong atongan ni parsihoton na di hapor siyaol na itong atongan niya kanamarianakon toktong leon nakahasa daon ni roha asa toktong aman nami purbon ibagay salas ni roha mamuji do pasang apoko dinaro ganup hari Minggu madapot ton bagas jorood di parmingguan bahkan di akka parpungun niya kalansia tu akatiki na mangigot pasu-pasu makaya na konesi dala Tuhan na marseraki asa gabi akaya na kotoktong si walas ni rohay kay mabayan gajang umur ni nasida di tonga-tonga ni Portibion songon ni Tuhan dia kelas ni roha ni ruas ni huriam napasahat ton akka nabuy si berengon nami nahuni kemati kami di kiadaan ni akka momen-momen las ni roha nami di bagas joroon di mana pasahaton akka nauli na denggan akka nabuy berengon nami na mabayan boy akka parnidaan nami solhot tu silang mi talumumi may akka persembahan na pinasain na posom keluarga sintua Hutagaol buru jaguk sanui aprata nang pasahaton bunga altar salib naung kubere kami di ibadah Jumat Agung songoni nang dibagasa sadarion bunga Paskah na pinasaha ni naposo bulung ni huriamon desi boru lubat tobing sanwik Nasaret paso-paso matuhan keluarga kanaposomi tabay maka pasu-pasu kunasida dalam martaba maka bilangan ni naporsiha na mangaraduti aka ula-ula naboy manabah haporsiyaw may dia kapabahinani asa bututu sudihami marnapuna harajaon banua gijani asesurs ni Portibion do sa setong na niya nali Tuhan alay bu may manay rohanami papokus ko rohanami Tuhan na luar biasa doho di tonga-tonga ni pardalan ni gulun nami on laho mangraduti keluarga nami ganuk marsada-sada mangraduti diri nami ganuk liloko do pihahi pason mulutung piadonga ali Tuhan ruas ni huriamon nasipata di bagasan na holso alanya kasahit tuho matong hupasahat tami na sida mulupung marsahit pinasida li Tuhan toktong manijo guarmo ala nunga di taloko sorok ni hamatian sonya kasahit nabuy tutu pamalumom noni itong ato nga ni akapartikia nadumoy mahutang ang kayo maruas ni huriam nilibagasan nakaparsahito do akka pemulihan nyonya a istimar pau murupapahan rap do dua yan ako nasida si gembar inang nyonya ti si hotang buru siahaan amang isi hombing buru panjaitan opu jay dan duli nyonya manulang buru marbun dohot amang SH siahaan buru panjaitan Bapak Jonathan ali Tuhan tuho mahupas hatami keluarga demi keluarga do salut tutu akka enakon nami do sudi akka ruas ni huriam loang natongon di bagasan akka masa pemulihan di tonga ni bagas nasida Roma ho Tuhan mamasu-masu surduk ko matangam na sunda badiyai mamasu-masu akka enakon nami natoras nami do saluhut na tutu dari bagasan akka parukilo dan lupa kami Tuhan manangnya kunang akan atoras nami na dibona pasugit jadi bagasan na hurang hahipason homa Tuhan na mamasu-masu homa Tuhan na mga leon ubat homa na patungoton akka dokter na tepat di akka pangubat yuri
Asabuna sida Tuhan nang merlujung di bagasan aka perlujungulna talumumi marsoba mandok mauliati tuho di perdalanan ninguluna. Ali Tuhan perdenggan basa patupau ni huria mau maka pertanyaan wik di wik Jerusalem di keluarga ni amang manihuru pur situ orang do Nasaret dan ni hasuton ni keluarga Abi Panjaitan bulu tapu bulon di inganan bagas joroon. Dongoninang akagiatan distrik polantikan nya kaseksi nanang sipatu paun huri amo pedohot tarlumobi di ibadah nanang sipatu paun tuaka minggu nanang roon bui hami Tuhan patu pahon akka edi puji-pujian secara onsite asai nuang huhasi holi hami Tuhan dinaung tung masih hol hami ado akadongan nami rap memuji do pasanga poko di tongani bagason. Ali Tuhan tok tomai tiroi tong lumagugu do ahangi pason asabuno ni marlanjut tu akatikina mangihut pampa adong aka gangguan nya ka kesehatan do aka cuaca nabututu masa dia ka partikian na parpulyo. Ali Tuhan songnya karuas ni huriam na di marningot akalas ni rohana sida di ulang tahun hasosorang tu portibion dohot na marningot ulang tahun hot ripe pardongan sarepeo ni tuhoma Tuhan upasahat kami akalas ni rohanami nunga hehe ho Tuhan hehe mahami Tuhan mengulang akka ulang na denggan namar ningot tami di akka ulang tahun las ni rohai asa tarpuji jalamar sangap guar doho akka ruas ni huriampe Tuhan na patupahon na pasahaton akka hamulateon tuhoma Tuhan upasahat kami na sida tabay makapasu-pasu jala pasu-pasu menang akka artana arong ninasiya pagadamay asalamboy hubot kami pasahaton akan lebih utenggan do akan nang pasahaton hamuliaton na Tuhan tongma ho na madongan ninasida itonga-tonga ni akka ulaon dohot sudi akan na pinikiran nasida atong kubapor hatay ma Tuhan huriamon sa mulai dana sekolah minggu satu na mengudang lao mangulak ka ulaw nasida sa minggu 7 lanon asa tok di bagasan las ni rohana sida pawahon nang tutu si tutu heheho siyan namate hami pe hehema mangula akaulaw namin di bagasan las ni roha mga sahon guar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus maratangi ang hami tuho. Amen. Tengma nakola buaya bulu danak ate bulu dan siru nak ribu maul ate ngura danak do songoni do. Ya, jadi tapasa mapiliata tuadu pandibata huguk mahita marede. Ayat saja Holland pemandu lagu. Tuhan Yesus aina hedo ibadah song hidup baik haleluya haleluya Tuhan Yesus haleluya haleluya Ayat 2 Holland ama dia akaboru-boru lauro tukaromani ibe Tuhan Yesus mungahehe siani haleluya haleluya mungahehe Yesus haleluya haleluya mungahehe Yesus olah perempuan
bulan na di Gijanon. Kita terhalado yang disirah Tuhan Yesus nungahe hesiani. Haleluya, haleluya, nungahe Holland instrumen. Di homa ayat na berikut jong mahita sa luhut na. Parsuruan nunga hehe Kristus, haleluya, haleluya. Malas ni roh hamahamu borhat manopot ulaw tabi, lambingit mahita di sude akar ragam ni parukilon, say jugul mamartangiang aido haguku otak. Langsung marohata alunga hehe ibana saya doho hita lam bibir menguji warna biaka ulota besongoni nang dibagas takdir. Ainunga monang kita siang akka parulata. Monang do tuhatay nunga tertaban banua toru dangadong be si habiarata ay sonang dohita diadopan ni debata atong ikordohot mahita mamaritahon guarnay jumolo di jabuta laosongoni nang tuna humaliak tapi Sangat madi debata parholongi na mga lehon anak haholongan nay bahit tubusta beta ito tadikon roha na mahupulungan na manirang dongani alani sa ihutum ba Jesus si parholong tumlabas rohanay. Nunga talu hamatean muba maarsak gabelas ni roha ay debata patupahoni puji maibana hatidak ko magwarna asa martua horori saling lililing na Borkat mahamu mamaritahon baritahon hamu mapabahinan na halongangani doho doa pabahoni nang tudong aku na soporsea dope.
pasaha mapeliata tu harajao ni debata martangi yang mahita. Ali debata mana mina di Banua Gijang. Ono haroroan saluhu silolehon nadengkan doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat hame masya na nilehom mi tu hame pelian nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti asahu parhase yang hame pelianon. Pati buluhan rajau mulitong atongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite tordim. Asalam mutadahami gorang di silolehom mi tu hami. Asalam girgir hai madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata aman nami jala para siroha. Muliate maroha nami jala pujon nami ho. Ala naung ditubuh ko kami padua halion sian godang ni asin ni roham tupak kirimon na mangulu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabe si palua jala si pangulu anak miri hami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami si ihutolon nami. Namarlas ni roha do kami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu sibolis, talu hamatian, talu Banua toru. Dang mabiar behami bidah hamatian doho soropna. Ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagugui. Ibana do manogiho kami sian hamatian tuhageheon sogot. Alani upain hupangido hami. Saya si maroham. Patogu maha porsyon nami maniup barita naulii. Asa unang ganggu rohanami di nahubolus kami hamatiani. Saya sungguli marohanami dohot rohani dongan nami. Asa rap hehe kami sian parrohaon na burugi. Asa tarulahon kami parange na ibaru. Saya pasu-pasu mahuriam. Dohot parbarita na uli. Na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan na pedim roha jala hehe siad dosa nabi. Saya papos maroha nami makapursiay. Nang mardame jala mardumu kami tuho ala ni perdenganan na pinatupa ni anakmu. Saya pasabam jala pamalum maroha nami. Top pamaroha na yas dohotol di namarsihohot di bagasak kami. Asa terhajong joko kami nang pitro kami alani hati gor na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli mapakirimon na mangulu di kami. Asa tarabul rohanay meringon akadungan namin ng jumolo ni alakmi. Jala asa tarabul rohanami manaon si taon di hasyang anon. Saya puli maakka na matian, nadangol, napugos, na somarina, akan nama balu, dohot akan nama lungun tu Banua Gijang marhiti hageheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman namin na di Banua Gijang. Saya binarbadia maguar. Saya roma harajonmu. Saya saut malamwani roham di Banua tongaon song di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Se samarusa nami song panesa namin di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hame togihon tu pangujunan, palua mahame sian pangagu. Maroham dinaung hehe Jesus jaloma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho.
Jaladi pasaur humma damena tutodim. Ya, hurian itu hata, dohot hormat, upangi dohai mahita sudejo, tijang, bangkit berdiri. Hurian itu hata di hawa manami na nami, kaya nakon nami remaja na po subulong songlina adang di tongani bagas penuaing, waktu dohon nami dok maliate. Di haro romuna songoni mulutungadong di tongani bagas nuang na dohot hita di tonga-tonga di parmingguanon ima di pesta pasca na perjuloon waktu marsugut Roma hita amanginang terlumubiak kapungon kur kategorial doa kawik asaburi pa di bagasan kelas nirwah hita alani masudi hamin na makubasi na dipake tuhat tagabi ula-ulana lau marhubas di pasca na perjulo sudima nama kubasi pasaton nai matu hau mauliate selamat pasca marihita saluhutna pasca nama lapatan pasti sekali lagi kita mengucapkan pasti aku selamat karena Allahku hidup. Horas horas horas. Jadi kita di paslau merkutu maju kita apa udah hamu jo hami kaperhubasong